Мексиканкӕйы цӕстӕнгасӕй Ирыстоныл афӕлгӕст нӕ республикӕйы уазӕгуаты Мексикӕйы раззагдӕр каналты амонӕг. Журналисткӕ Монсеррат Оливер фыццаг хатт ис Кавказы. Исы цыбыр кинонывтӕ Ирыстоны адӕмы цардыуагыл. Уыцы сюжеттӕ ӕвдыст ӕрцӕудзысты футболӕй цы чемпионат ацӕудзӕн, уый фӕлгӕты. Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты традицитӕ куыд алывӕрсыг сты, уый равдисын у йӕ сӕйраг хӕс. Мексикӕйы телевизормӕ кӕсджытӕ зонгӕ кӕндзӕн нӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитимӕ. Монсеррат Оливер ныридӕгӕн уыд Подмосковьейы, Уфайы дӕр, Ирыстоны фӕстӕ та раст уыдзӕн Байкалмӕ. Хуссар америкӕйаг уазджыты цӕмӕй барӕвдыдта Ирыстон ӕмӕ сӕ фылдӕр дисы цы бафтыдта, балцы уый базондзыстӕм нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Мексикӕйаг зындгонд журналисткӕ йӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ арвыста Ирыстоны. Зындгонд актрисӕ ӕмӕ модель Монсеррат Оливер суанг аэропорты банкъардта Цӕгат Кавказы регионы хӕдбындурдзинад. Ирыстонмӕ фыццаг хатт ӕрбацыд ӕмӕ зӕрдӕ дары, йӕ балц цымыдисаг кӕй рауайдзӕн, ууыл. Бирӕ хорз цаутӕ ӕмӕ цымыдисаг историтӕ фехъуыстон ирон адӕмы цардӕй. Тынг мӕ фӕнды Дӕргъӕвсы некрополь фенын, хохы адӕмы цардуаг ӕмӕ уавӕртӕ базонын. Куыд загътам, афтӕмӕй Монсеррат Оливер у мексикӕйаг актрисӕ, хъазыд бирӕ теленовеллӕты, уыди модель ӕмӕ архайд кодта алыхуызон журналтимӕ, иуӕй-иу журналтӕн саив кодта се ддаг бакаст. Ныртӕккӕ кусы амонӕгӕй Мексикӕйы сӕйраг каналы. Ирыстонмӕ балц хуымӕтӕджы нӕу. Футболӕй цы дунейы чемпионат ацӕудзӕн, уый фӕлгӕтты дзурдзӕн Уӕрӕсейы цымыдисагдӕр регионтыл. Цӕгат Ирыстон дӕр у уыдонӕй. Зӕгъӕм, Дӕргъӕвсы некрополы тыххӕй базыдта интернеты ӕмӕ йӕ бафӕндыд хи цӕстӕй фенын уыцы рӕсугъддзинад. Йе сфӕлдыстадон къордимӕ араст сты ӕмӕ тынг разӕй баззадысты алӕмӕты бынатӕй. Радзырдта, уӕлдайдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд, уый тыххӕй. Мӕ цинӕн кӕрон нал уыд, куы федтон архитектурон ансамбль, уӕд. Ахӕм ран дунейы, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр никуы ис. Цины ӕнкъарӕнтӕ схӕццӕ сты ӕнкъард хъуыдытимӕ, уымӕн уӕлдай адӕймаг ӕмбары некрополы истори цӕимӕ баст у, уый. Раздӕр ӕм ӕгас адӕм сӕхи иу куыд баныгӕдтой. Дисы фтауы уый, ӕмӕ рацыд ӕнустӕ, фӕлӕ ирӕттӕ фыдӕлты истори бахъахъхъӕдтой. Нӕ бон ӕм у бавналын ӕмӕ йын аргъ скӕнын. Монсеррат йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй Дӕргъӕвсы комы пейзаж канд видеойы хуызы нӕ систой. Ацы бынатӕй ма семӕ ахӕсдзысты бирӕ къамтӕ зӕрдылдарӕн бынӕттимӕ. Уыимӕ Монсеррат куыд зӕгъы, афтӕмӕй къамтӕ исын дӕр бирӕ уарзы. Хохы пейзажтӕ та сты уӕлдай рӕсугъд. Изӕры та уазджыты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ суазӕг кодтой ирон хӕдзары. Фӕндырдзагъд хъары зӕрдӕмӕ, оператортӕ алы лыстӕгдзинад дӕр исынц. Ирон чъиритӕ Мансурат кодта йӕхӕдӕг. Ӕфсины разамындмӕ гӕсгӕ ссад ӕрыссадта, хыссӕ скодта ӕмӕ бацӕттӕ кодта гаха уӕливыхтӕн. Цалынмӕ хыссӕ хӕрдмӕ ссӕуа, уӕдмӕ та уал кӕфтытӕ. Хыссӕ скӕнын ӕмӕ тымбыл чъиритӕ скӕнын мексикӕйаг моделӕн рауад фыццаг хатт, цалдӕр минуты ӕмӕ фыццаг уӕливых цӕттӕ. Райста йӕ пецӕй, хъӕумӕ йӕ байсӕрдын сойӕ. Монсеррат фыццаг къӕмсӕй дӕр ӕвдисы куыд дзаджджын ӕмӕ хӕрзад рауадысты, уый. Раст цыма мӕхи бинонты ӕхсӕн дӕн, афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хӕрзад рауадысты, хӕрзхъӕд хойрагӕй конд кӕй сты, уый тыххӕй. Стӕй, бинонтӕ дӕр чи нӕ суазӕг кодта, уыдон дӕр нӕм зӕрдиагӕй ракастысты. Уый уӕлдай ӕхсызгон у. Латинаг Америкӕйы уазджыты афтӕ хӕрмудӕй кӕй суазӕг кодтой, уый сӕ дисы бафтыдта. Хъӕлдзӕг кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ зӕлыдысты изӕры онг. Монсеррат Оливер басаст, кӕй йӕ нӕ ферох уыдзысты уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ма йын фадат куы фӕзына, уӕд та ногӕй сыздӕхдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.